Ragragsak tay kenkwana, daytoy ti alda, nga inarami ti Apo. Umay kayo, ragragsak kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ado kumakada kayo, ti grasya ni Apo tayo, Hesu Kristo, ken ti ayat ti Dios nga Ama tayo, ken iti panakairanod ti Espiritu Santo. Kakabsat ni Apo Jesus, iti daytoy nga liturhiya, agparang iti langa, iti ubing, napakumbaba, natudyo, kaayat-ayat iti imatang ti Dios. Maawis tayo met kakabsat, amang matmat iti kinatao tayo. Kas ni Jesus, natudyo, napakumbaba, wenno kaayat-ayat tayo met kadi. Ngarod kadagiti kanito nga naglabsing ken nagliway tayo. Dumawat tayo ti kaasi ken pamakawan ti Apo, tapno may karita ya makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Kuna tayo si papakumbaba, agkonpesarak, iti Dios aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpakpakaasi ak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti aming anghel ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasya natay kumati man nakabalin na Dios, ket kalpasante pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Idaydayaw tayo iti Dios, babaen ti panangikanta tayo, ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao anaimbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukbaban daka daydaya, wen daka agiyaman kamken ka, gapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios, nailangitan nga ari. Dios Ama, nakabali namin, ket sika, Apo mi a Hesu Kristo. Nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong,
awaten kadaytoy arararaw mi sikasi tutugaw iti makannawan ti ama kasyan na kami gloria iti Dios ti kangatuan yantang may siksika o ako Jesu Kristo iti nasantuan siksika ti ako siksika iti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Dios, isamay mo kad kadakam tinapaypayso apan nagraem ken Apo Jesus. Uray agparang akas nakurapay amaladaga. Ipaay mo kumapay ang mabigbigmi iti kaadda ni Kristo nga anak mo iti amin na tao agpapanpay iti kababaan. Isuro na kam kadi tapno addaan kam iti kananakem akas iti maysa nga ubing iti kasta makapudnumet ti puso mi nga umannugot iti turay ni Kristo ket maragpat minto dagiti gungguna nga inkarim kadagiti napakumbaba. Gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi isu a makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan inggana. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Isayas. Dagiti tattao nagnay ti kasipngetan. Nakita da ti lawag a nagpayduma ti ranyag. Nagnaed da iti daga dagiti aniniwan. Ngem ita agranyag kadakwada ti lawag. Kasta unay ti ragsakda, o Apo, inyeg mo ti raguda. Gapoy tinaramid mo, agragsakda, akas iti panagragsak, dagiti agan-ani, wenno agbingbingay kadagiti sinamsamda. Winayawayam ida iti nakaadipunanda. Inikat mo ti pangur anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek ti nasyon anang idadanes ken nangirurumen kadagiti tattaom. Akas iti panang parmek mo iti armada ti midyan idi on-onana. Mapuuran to ti amin a sapatos ken dagiti dara-dara a pagan-anay dagiti soldado arimmaot. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing. Adda ubing alalaki anaited kadatayo. Ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti. Nasirib a mamagbaga. Man nakabalin a Diyos. Agnanayon nga ama. Ari ti kapya. Bumilag to a bumilag tinaarian apan nakabalin na. Addan tulat ta kapya iti pagarian na. Isunto ti sumukat ken Ari David amang ituray. Ibatay nanto ti turay na iti kinapudno ken kinalinteg. Manipod ita ingganat inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy ti Apo aman nakabalin. Ti sao ti Apo. Dagiti tattao ti amin adiso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Kantaan nyo ti Apo ti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na.
Nagunod na ti balaygi babaen ti bileg, ken nasantuan apan nakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbalaygi na, inpakaam muna kadagiti pagilyan ti pannakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti Karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao ti amin adisso ti panagbalaygi ti Diyos tayo. Idir iyo, da kayo amin adaga, ti panagdaydayaw yo ti Apo. Itanok yo dagiti kanta, ken idir ti rag-o. Agar pa kayo nga agkanta amang idaydayaw ti Apo. Agtukar kayo iti arpa, umkis kayo ti rag-o ti sango ti Apo nga ari, adanggayan dagiti trompeta ken tanggoyob. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo ti Diyos ken Ama ni Apo tayo ay Kristo. Iti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo. Benendisyonan na tayo iti amin ana espiritual na sagot nga adda sa dilangit. Sakbay ti panakaparswa ti lubong. Pinili na tayo ti Diyos nga agbalin ako kuana, babaen kin Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tayo iti sangwanan na. Pagbalinen na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Dayawen tayo ti Diyos, gapoy ti nagloryaan a parabor na. Gapoy ti inted na kada tayo asagot, nga day ti dungdungwen na nga anak. Gapoy ti daytoy, manipo didi nadamag ko ti pamatiyo ken Apo Jesus, ken ti ayatiyo kadagiti amin na tattao ti Diyos. Diak nagsardeng agyaman iti Diyos, gapo kada tayo. Malagip kayo kadagiti karkararag ko, ket idawdawat ko iti Diyos ti Ama tayo ani Kristo. Iti nagloryaan nga Ama, nga inted na kada tayo ti Espiritu, ama magsirib ken mangiparangarang iti Diyos kada tayo. Tapno maamuan nyo ti Diyos. Idawdawat ko tapno makitayo ti lawag na, tapno maamuan nyo tinamnama nangayaban na kada tayo. Ti kinabaknang dagiti nakaskas daw a bendisyon, ngayon kari kadigiti tattao na. Ti sao ti Apo. Iti puso intay iti puso intay luktan kadagiti balikas ana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw itinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Tinawen na mapan dagiti naganak ken Jesus
ijay Jerusalem iti fiesta ti Paskwa. Idi agtawenen ni Jesus iti 12 napanda nakifiesta akas kadawyanda. Idinalpasan ti fiesta ket agaw awiddan, nagbati ni Jesus ijay Jerusalem, adi ammo dagiti naganak ken kuana. Maysang aldawdan anagnagna taim pagarupda nga naikuyog ti ubing iti bungguyda. Idi madlaw da nga awan, napanda sinapol kadagiti kakabagyan ken amamuda. Agsipod tadida masarakan, nagsublida ijay Jerusalem, tapno sa pulenda. Iti may 3 nga aldaw, nasarakan da ni Jesus, ijay templo. Makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Hudyo, agdengdengeg ken agsalsaludsod kadakwada. Nagsiddaaw amin ang nakangeg ken kuana, gapu iti sirib na, ken kadagiti sungbat na. Nasdaaw, dagiti naganak ken kuana, idi makita da. Anak ko, kinuna ni inana, apay nga inaramid mo daytoy kada kami. Kasta unay, ti danagmi ken ni amam, nga agbirbirok ken ka. Apay aya abirbirok kendak, insungbat ni Jesus, diyo kadi ammo amasapol nga addaak, iti balay ni amak. Ngem di da naawatan ti imbaga na kadakwada. Nakikuyog ni Jesus kadakwada ang nagawid ijay Nazareth. Ket sadyay, nagbalin ang natulnog nga anak. Sinalamutmutan na amin dagitoy ni inana, iti puso na. Dimmakyal ni Jesus iti bagikan sirib, ket imad-adda ti panakaayayo ken kuana ti Dios, ken dagiti tattao. Ti Ebanghelyo ti Apo. At home. Apo, dito man ti tema nga pagtutungtungan tayo, iti daytoy nga panangrambak tayo, iti fiesta ni Apo Santo Niño. At home, at home. Iti Ebanghelyo, kas nangigan tayo, tinawen, ti panagbisita da Jose, Maria ken Jesus iti templo sa jay Jerusalem, iti lasod, iti 12 atawen. Ket gapu iti daytoy nga kadawyan nga aramid wenno ritual ti familia ni Jesus, at tinawen na pinagbisita sa jay templo, nagbalinen nga at home, wenno nasanay ni Jesus iti bagina na yasideg iti puso na iti mismo a templo sa jay Jerusalem. Kakabsat, no mapantayo iti sabali nga pasdek, sabali a pagtaengan ngem iti mismo nga balay tayo, sabali nga paset iti barangay, wenno iti ili, wenno ti maysa nga paset iti plaza, wenno maysa nga kubo-kubo, tano nayasideg iti puso tayo. The phrase that we use to describe our feeling is being at home. Intayo man nga rod, paunagan pa'y Apo, iti kapanunutan tayo, panakaawat tayo, aramatan tayo, dito nga perspektibo, tapno makita tayo, maibuksilan, iti kay papanan ti Ebanghelyo, ken iti daytoy nga fiesta, aramrambakan tayo. Talo nga puntos, Apo, ti kayat ko nga igunam-gunam. First, let us try to see the sense of the ritual of Jesus, Mary, and Joseph going to the temple in Jerusalem for the past 12 years. Kakabsat, nagbali na paset ti kabibihag ni Jesus, iti panagawid na, iti balay ni Amana. Dahiti metlaeng ti experience, ti kaaduan kada tayo, di ka din Apo. Nalabit, na ikamang kayo, manipod, naggapo kayo iti sabaling pagtaengan, sabaling barangay, sabaling ili, wenno syudad, sabali a pagilyan, na ikamang kayo, ngemno adda iti rambak, fiesta, birthday, Paskwa, panangilagip iti minatay, agawid kayo, iti mismo nga iliyo,
wenno pagtaingan nyo. Kadagiti adaan kakabagyan kang runaan na unay anak wenno putot sa jay abroad. Diket din tapno panangipakita iti ayat ken dungo dagiti anak uray no addan ti pagtaingan da sa jay abroad. Kalikaguman da iti agawid tapno bumisita sumuknal iti familyada. Diket din apo. No saan dan nga umay bumisita, awanen iti gagarda nga umay bumisita, agawid, iti Paskwa, wenno iti birthday yo, yan tangay makita da, kas lakas ta ti rupayo, apo ne, nakakusilap, nakarupangot. There's something wrong. There's something wrong with the relationship. Di ka din ante? Nya, no saanan nga agawid ti anak, iti pagtaangan, they don't feel at home anymore. They don't feel at home. Kakabsat, Jesus felt at home not because he saw the temple for the first time and he fell in love immediately. Idi nga sa nga pulo ket duwa ti taon na nakita na ti templo, ditoy iti balay ni amak. Saan? Gapu ta iti lasod iti sangapulo ket duwa nga taon, nagbalinan nga kadaw yan. Then Jesus felt that sense of familiarity in the temple itself. Arig na inpaduyakyak ni Jesus iti ebanghelyo nangagantayo ipsisima berba nagtaod mismo iti balikas na. Daytoy iti balay ni amak. This is where I belong. This is who I am. Iso nga uray no awan ti nakapansin anabati ni Jesus sa jay templo. Awanen dagiti naganak kakabagyan gagayem na. Okay laeng ken kuana. Apay. Adda iti mismo nga pasdek nga inbilang na apagtaengan. Kakabsat nagpintas do makita tayo buo nga familia umay makimisa. Di ka din. Naganak, ina, ama, naganak, anak. No awan ti ama, wenno awan ti ina, wenno inpatulod dalaeng di anak da. Inkanak ko, pangkamakimisa, representative kada kami nga naganak inka agserbihin kan kasla dati kung kunana apo diket din dati nagpaydumang sen naay tirik na no for example ti ama dinalakit din aya nga makitan iti kinapateg ti panakimisa panangikapeng, panakipagpaset, panangipagdalyasat, iti simbaan. Kakabsat, I personally felt at home in our own parish in Narvacan. Ngam, saan nga insigida, adda iti proseso ang nagdalanak. Manipod iti mapilpilit, agingga iti mangipapapilit, from pinipilit, up until ako na ang pumipili. Kas ubing agbutbutag pailaang idi. Ay kay kayat ko ati agbati iti pagtaengan, wano mapan iti barangay, dagiti kaaruba, mapanagay ayam. Birok ti bugbugay yung lawa-lawa, makiayayam ti basketball ken kuryendo. Ngam mapan makimisa. Ngam, yan tangay ta asidagmat, piman. Dagiti naganak ko, iti simbaan, paset da iti marriage encounter, very active da idi. Agingga itata, dagiti naganak ko, ako la, it lector, la, masansanda, mapanda, maki-mismisa. Ano sanda nga mangikuyog kanyak, uray pay no, iti uneg ti simbaan ali. Taray, tataray, sangit.
mang kid daw, mapang kaming gumatang ti ay ayam, mamang ay ayam, mamang ay ayam. Tatang, intayon a gumatang. Ngem inananusan dak, ngayon tugtugot, iti simbaan. Ket gapu iti dayta, idi nga da akon ti grade 4, grade 5, ay, siya akon ti nang pili, agserbiak ti simbaan, kayat ko ti agbalin nga altar server. Ket saan nga nabayag? Di tanak meten, hanlaang nga Domingo, maminsan, kada Domingo, iti panagumay ko, panagserbi, masansanan, inaldaw, sakbay nga mapanak iti eskwela, manganak meten sadyay, agdigusak, umyanak pa'y no daduma. Nya no kid daw no dilawan, no adda iti angaw, iti apupadi, taman dagiti altar server nga man nanganin, mapan kami mo itaginaw, ginginaw. Pader, kita ba, kam lang mangmangan, gininaw kamay, agsagsagad kamay. Then, aging nga siya kun mismo kakabsat tinang pili ti bukasyon ti kinapadi. Manipod iti ubing agbutbutog nga mapilpilit, aging iti panang pilik iti simbaan. Kas katakta ko na inay ko, iti lasod, ti bukasyon ko, awis, iti panagsanto. Iso nga nagpatag kakabsat to start to introduce the importance of the church as early as possible. Ada dito nagpintas nga poem, apo, ibasak man kada kayo. Before your child has come to 7, teach him well the way to heaven. Better still, the truth will thrive if he knows it when he is 5. Best of all, if at your knee, he learns it when he's only 3. Iso nga, kakabsat yan tangay awamot. Awan sa ti ubing, dati apo niya, dati ubing tata, maturog da pa'y laal. Ada, hello nako, good morning. Where's daddy nako? At home. Kakabsat, nagsayaat nga da tayo, nga manakman, nataangan. Yan tangay ta, dahito nga fiesta ni Apo Santo Niño saan laeng, nga para kadagiti ubing. Nakong. Nadiket di, kastamot kada tayo, nga nataangan. Yan tangay ta, da tayo ti ulidan, dagito nga ubing. Na saan tayo nga sidag ti simbaan, ay saan tayo ang ekspektaren nga dagiti ubing, maya sidag damet iti simbaan. Iso nga rod nga iti pataros, iti balikas nga nataengan, wano lalakay, babakot, iti pagsasao ti Filipino, ket matanda. Tiget din po, matanda, tumatanda. Nagtaod iti root word nga tanda, kayat nasawon senyal. Ket iti panagprogreso ti taon tayo, ay ket madagdagan kumamot nga rod, iti kinamanakam tayo. Iti panagbalin tayo nga ulidan, pagulidanan, dagitoy kadagiti ubing. Ket makita da ko mga rod kada tayo, iti kinapateg, iti panagbiag tayo, iti simbaan, that we, the grown-ups, feel at home in our own church. Sapay nga rod kumatakas ta. May kadwa, sense of ownership. Ti umuna nga puntos, gapu iti ritual, mabalin nga maya sidag tayo, iti bagbagi tayo. Ngem, kakabsat, iti panakapadagdag, ti langan-langan tayo, iti Dios, kan iti simbaan. I hope we don't only feel that we belong to the church because there is a ritual, adda iti panakimisa, napatag iti misa. Iso nga umay tayo sumuknal iti simbaan, makimisa. Saan? No diket di sapay kuma, mapauneg, mataraunan, ket ibilang tayo, iti simbaan tayo, akukwa tayo, makipagtagikwa tayo, iti simbaan, iti programa na.
iti panagdalyasat na nga agturong iti pagarian ti Dios. Panakaypasdek iti pagarian iti mismo nga pagtaingan, familia, sisa, ditoy parokya. Nga datayo, saan tayo laangan nga bystander, kaslagang ganaet, umay sumuknal, umay makimisa, malpas agawiden nalpas. Saan? Nagsayaat nga maimatangan nga dagiti ubing, they consider the church not only as their playground anymore, but they themselves could give their service. Yeah. Service to that church. Nagserbida, kas altar server, damot ti may isa, dua. Nga saan nga kabalay, may nagserve, dagiti dadu mga ta, nakaw, dagiti daduma, handa nga nabilin, malamok da, dati Omicron dan, apaw, ay, iya dayong kuma. Kakabsat, ni Jesus, imbilang na, iti templo kas balay na mismo, balay ni Ama na makipagtagikwa na mintalo nga mamintalo nga masarakan tayo iti ebanghelyo iti panangigunam-gunam ni Jesus, balay ni Amak ti templo sa di Jerusalem. Umuna iti ebanghelyo nga nanggagan tayo ti may kadwa adaras masansan nga manggeg tayo iti ebanghelyo no adda iti pumpon, John chapter 12, John chapter 14. Adu ti pagyanan sa jay balay ni Amak, ket mapannak mangisagana ti pagyanan niyo, tapno adda kay tumet ti yan ko. Ken iti kapatgan launay nga paset, iti ebanghelyo, dayta idi nga ni Jesus, ay nagpungtot launay, nagbabara, yan tangay ta pinagbalin dametten nga pagtagilakwan, iti mismo nga balay ti Ama na. Ada dito may isang professor ko sa jay seminaryo kakabsat na pan nagadal. One time, idi nga na pan kano nagadal sa jay Europa. Madamang mangmismisa, ada iti simrok nga turista. Nakabikini. Nakabikini. Imagine nyo, sumrok dito yung simbahan, nakabikini. Ag-picture-picture. Picture-picture. Kat kinunana jak amo, no papanawak, no matmatak pa ya pagbiit. Nagrigat nga panunutan kakabsat, no inbilang tayo, nga kukwa tayo, makipagtagikwa tayo, iti simbaan, paset tayo, iti daytoy nga simbaan, inbilang tayo nga pagtaangan, ngam adda, dagiti saan nga mangibilang, wano saan nga mangbigbig, iti kinapatag, wano dignidad, daytoy nga pagtaangan tayo. May katlo nga punto sa po, ket kapatgan launay, sense of confidence. From the sense of the ritual, makimismisa tayo laang, sense of ownership, makipagtagikwa tayo, makipag-akem tayo, ti sumaruno, nga level kakabsat, sense of confidence, sense of belongingness. Iti ebanghelyo nang ngagan tayo, Jesus is not afraid to ask questions and to seek answers from the scribes and the Pharisees. Dagitoy mamaestro nalalatak at tao ti Hudyo iti kadakwada nga Hudyo. Ket di adal dagitoy. But because Jesus felt at home, they consider people around the temple as his own brothers and sisters. Di ka din apo, saan ka nga agdamag, agsaludsod, iti may saang nga tao, ti napatag nga saludsod, no saan ka met nga close, no saan mo nga ibilang nga kakabsat, gagayem, katakta kunaynay, alangan met nga ibagam, iti may sang aganggan na maganda ba ako? Pogi ba ako? Wano, do you find me attractive? What is the purpose of this? What is the sense of that?
saan mo nga saludsudon dayta, iti maysa nga tao nga amumot nga ibilang nga asidagken ka, anya ka, feeling close. Kakabsat, gapo iti daytoy nga paset iti ebanghelyo mangipasimudaag that Jesus felt that sense of belongingness, that sense of confidence iti templo. Kakabsat, kastamot ti uneg ti pagtaangan diket din, adda iti napintas nga panakapatanor ti ubing, the best way possible, adda iti progress na if he or she is do not feel the sense of alienation. Saan nga dijay, amom ti lugar mo saan ka nga umasidag, makitongtong ditoy, patangan tinataangan dagitoy. Amom ti lugar mo, paigid ka kidi, dijay ka. Kasla very self-defeating, diket din na po, makapabakal. Ngemnot, dagiti ubing, adda iti confidence da, agsaludsod, mangsungbat ka dagiti saludsod, they could grow the best way possible. Ni Maria, nagado dagiti saludsod na, apay nga kastoy, apay nga kasjay, saan napulos nga matukod, maawatan, iti panirigan wenno dagiti aramid ni Apo Jesus, iti mismo nga anak na. Ngem, kas nangagantayo iti ebanghelyo, sinalimut-mutan amin dagiti ni Maria iti puso na, Mary made room for Jesus to maneuver. But at the same time, Jesus also made room for His parents. Nangigantayo met iti ebanghelyo, nakikuyog ni Jesus, kadakwada ang nagawid ijay Nazareth, ket sadyay nagbalin na natulnog nga anak. Two-way process. Kakabsat, anak ko, ubeng, respetarin nyo, dagiti naganak yo. Ket, ibilang yo, iti pamalakad da, panangiturturong da kada kayo, kaswagas panagayat da. And at the same time, dear parents, make your children feel at home in our own parish churches. In iti daytoy nga balay pagkararagan tayo, babaen ti pammatulad yo. Kakabsat, let us celebrate this feast of Santo Niño in a sense that our children feel at home in our church. May they feel that they own this home, and may they possess the confidence to ask and seek for answers. Sapay nga rod kumatakasta. Amen. Amen. Dagiti mangipalubos, tumakder da. Ket sang kamaysa tayo nga mangipaduyak-yak, iti pamati tayo kunatay amin. Mamatiak ti Dios Ama aman nakabalin amin. At imaw ti aramid ti Espiritu Santo, hinyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus na tayket na itanem, imulog ti yan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket si tutugawit makanawan ti Dios Ama man nakabalinaan. Agapuntod may mangukom kadagiti ken kadagiti natay. Mamatiak me ti Espiritu Santo, pacheck me ti Santa Iglesia Katolika, ti panagiririnano dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, ket adantumet panagungar ti bagiken biag nga agnanayon. Amen. Hintay ko mararag ken Apo tayo a Jesus, isu a nagbali na may nga ubing, tapno pagbalinen na tayo nga anak ti Ama, ket kuna tayo tunggal panggep, Apo awisem dagiti ubing nga umayken ka. Tapno nasayaat ti pinagkinaawatan dagiti naganak ken anak da, iti kasta maiturong dagiti anak nga agbyag, anasingpet a Kristiyano ken natakneng a makipag-ili. Dawaten mi ken ka, Apo. Tapno dagiti agasawa asaan a napagasatan iti anak,
agtalekda iti masakbayan ket agtaleneet diragsakda, ken agbiagda anabunga iti sabali awagas, dawatan mi ken ka Apo. Tapno agbiag tayo as sisiinged iti Diyos, iti kinapakumbaba ni Apo Jesus, ken maikari tayo met ang makiranod iti gloria na, dawatan mi ken ka Apo. Tapno agbiag tayo as ipapakumbaba ken si tatalek iti pagayatan ti Diyos, iti panagbiag tayo ket silulukat ti kanayon ti puso ken panunot tayo, iti pangiturungan na kada tayo. Dawatan mi ken ka Apo. Tapno iti daytoy apanang rambak tayo iti piyesta ni Santo Niño, maliwliwa dagiti napukawan iti anak, ket ipaay ti Apo ti ayat ken bendisyon na kadakwada. Dawatan mi ken ka Apo. Apo mi a Jesus a Kristo, imay ka kada kami, iti kinapakumbaba ti maysa nga ubing, denggem dagiti dawat mi, gapu met laeng, itinagan mo, iti timpuyog ti Ama ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan inggana. Diyos Apo, kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makaayo ti Dios Ama man nakabalin amin. O Dios nga amami, itinaragsa ka puso, ken itinabiyag a pamati, rambakan mi ita iti misteryo ti panagbiag ni Apo Jesus, akas ubing. Babaen dagitoy adaton, ipaay mo kadi, makapudno kami iti panagdaydayaw mi ken ti anak mo. Isu nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti Apo, ada kumakada kayo. Itag-ayo, dagita puspusoyo. Agyaman tayo, iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari kat trumbeng anong mikat pakay sa lakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo ken disso,
Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin amin ket agnanayon na Dios. Gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo ti misteryo ti Pasko apan nakayanak na nagparang akas tao ket makita nupay kas Dios saan a makita. Iso nagtaod iti Ama iti sakbay ti amin at tiyempo. Ngem impas ngay ni Virgen Maria iti umiso at tiyempo. Pinagkaysana ti namarswa ken ti parswa. Tapno iti sidong na pabangunan na dagiti naidasay ket isublina ti sangalubungan iti kinaimbag na nga inkasigudan ket ayaban na ti tao a napukaw ket iturong na iti nailangitan a pagarian. Anansata makidangdanggay kami kadagiti anghel ket kunami. Santo, Santo, Santo iti Apo. Napno uda iti pakay daydayawam. Hosana iti kangatuan. Manay dayaw ti umay. Itinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Wen Apo pudno unay asanto ka, naimbag ka unay kada kami ken kadagiti tattao. Gapo iti daytoy agyaman kam ken ka, agyaman kam unay ken ka kang runaan na gapo iti anak mo ani Apo mi a Hesukristo. Imbaon mo ditoy lubong, gapo tapinanawan da ka dagiti tattaom ket saan da idin nga agiinnayat. Linuktan na dagiti mata ken puso mi tapno maawatan mi nga agkakabsat kami ken sika ti maymaysa nga Ama ti amin. Ket ita umungen na kami iti maymaysa alamisaan ket dawaten na nga aramidan mi daydi inaramid na. Dawaten mi Ama a bendisyonam dagitoy sagot at tinapay ken arak ket pasantwem ida pagbalinem ida abagi kandara ni Hesukristo nga anak mo. Ta idi daydi rabii sakbay ti ipapatay na gapu kada kami. Nakipang rabii kadagiti adalan na. Nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sa nainted kadagiti gagayem na ket kinunana. Alaan niyo ket mangan kay amin iti daytoy. Ta daytoy ti bagik isu amayawat to nga agpaay kada kayo. Kastamet takalpasan daydi panang rabiida na ngala iti kalis. Nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti adalan na ket kinunana. Alaan niyo ket uminom kay amin iti daytoy. Ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon na tulag. Isu amay buyat to nga agpaay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Kalpasan na kinunana kadakwada. Aramidan nyo daytoy apangilaglagipyo kaniyak. O Diyos nga Amami, laglagipen mi as iraragsak dagiti amin nga inararamid ni Apo Jesus, tapno isalakan na kami. Iti daytoy a sakrifisyo, nga inted na akas maysa asagot iti iglesia na, ilagip mi ti ipapatay ken panagungar na. Nailangitan nga Ama, awaten na kam kadi a maikaysa ken Apo Jesus, nga ay ayatom nga anak mo. Natay as iayat gapu kada kami, ngem pinagungar mo. Agyaman kam ken ka, ket gapu iti dayta kunami. Daydayawan da ka, ibunan nagda ka, agyaman kam ken ka, datayo amin. Daydayawan da ka, ibunan nagda ka, agyaman kam ken ka. Itan, adda ni Apo Jesus a makipagbiag ken ka iti gloria, ngem kastamot nga adda a makikadwa kada kami ditoy daga. Agyaman kam ken ka, ket kunami. Daydayawan da ka, ibunan nagda ka, agyaman kam ken ka. Addanto aldaw nga umay to asig gloria,
ket iti uneg ti pagarian na awanton ti rigat, awanton ti lulua, awanton ti ladingit. Agyaman kam ken ka, ket kunami. Daydayawen na ka. Nailangitan nga Ama, inayaban na kami nga umawat iti bagi kandara ni Kristo iti daytoy apadaya. Tapno mapno kami iti panangliwliwa ti Espiritu Santo. Ipaay mo kad tapapigsaen na kam daytoy nailangitan at araon. Tapno ad-adda makaayo kami ken ka. Dios nga Amami, laglagipem ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo, dagiti amin nga obispo ken papadi. Tulungan kad dagiti amin at tao, tapno suruten da ni Apo Jesus, ken agtrabaho da para iti kapya, ket patauden da ti ragsak mi apada-pada. Alaen na kamtukad met amin ang makikadwa ken Apo Santa Maria ngayon ati Dios, ken nagasat a San Jose nga asawa na, ken iti amin na sa santo, tapno iti sidong ni Kristo, makipagbiag kamtuken ka iti agnanayon sa dilangit. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Kakabsat, kas anak, iti nailangitan nga Ama, tuladan tayo, iti panagkararag ni Apo Jesus, ket kunatayo asi papakumbaba ken siraragsak. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakom mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti utang mi, akas met pamakawan mi. Ti utang, dagiti mautang kada kami. Di na kamot, baybayaan ng manugot ti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Tawatan mi ken kaapo, tay isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babayan ti panulong takaasim kada kami kanayon kumalaeng, nga iti basol may lisi kami, ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, iti kinagasat anamnamaan mi, ken iti ay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesu Kristo, kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti ibati kada kayo, kapya nga gapu kanyak tited ko kada kayo, saan ka dadagiti basbasol mi timingmingam, nudi ket ti pamati ti iglesyam, ket kasmayanurot iti pagayatam, ipaay mo kada siya asiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kumangad da kada kayo. Kakabsat, ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya, Apo. Kordero ti Dios, ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan kami. Kakabsat, at ti kordero ti Dios, at ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Apo kalpasan ti panakataraon mi iti nasantuan nga Eukaristiya, ipaay mo kadi tababaen iti panulong ti anak mo nga impasngay ni Virgen Maria kan kanayon laeng at ipagayatam ti biruken mi ket iti panagudo dagiti tawen mi umadado kumamet iti kinamanakam ken ti grasya kada kami iti kasta maawatan mi ket aramidan mi dagiti banbanag a makaayo ken ka. Gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Agtugaw tayo kakabsat sumagmamano nga pakaam mo ken palagip. Apo adda iti maaramid nga special collection iti daytoy nga kanito agpaay iti Holy Childhood Sunday. Agkanta tayo nga rod, Apo. Agyaman kam ken ka matuloy. Jay ecumenismo. Mapantayo. Kakabsat kastapay nga maipakaam mo kada kayo, Apo, kada tayo amin, nga manipod inton may kasangapulo ket walo, iti Enero, agingga, iti may kadwapulo ket lima, nga aldaw, daytoy metlaeng nga bulan, maaramid iti Week of Prayer for Christian Unity. Ket agdadagop, agtitipon, nagiti amin nga na Kristyanuan nga gimong, na Kristyanuan nga na dumaduma nga pagbalay pagkararagan, na dumaduma nga Christian communities. Ket daytoy Apo iti schedule. Inton January 18, sadyay amaraw pidpid, iti mangidaulo, iti United Methodist Church. Inton January 19, sadyay suyo, idauluan mo iti Pentecostal Church sa Jay Gabor Norte. Inton January 20 sa Jay mo Kaparyaan United Methodist Church mo sa Jay iti Mangidaulo. Inton 21 di January San Jose United Methodist Church. Inton 24 sa Jay Sevilla, Our Lady of Guadalupe Parish Church. Ket inton 25 ditoy parokya tayo. Kakabsat daytoy ti Ornos ti Inaldaw a panagdadagop. Iti daytoy intero a Domingo ti wenno Oktaba ti panagdadanggay kas Kristiyano. Alauna, aging gana alas 2 ti malam, arrival registration. Alas 2, aging gana alas 3 ti malam, preparation. Alas 3, aging gana alas 4, ecumenical worship service. Iti alas 4, panaglalangay, rambak timpuyog. Ken iti alas 4:30, panagaawid. Idawdawatan tayo kakabsat, ken makipagladingit tayo iti pamilya, ti pimusay, ti Dios. Ket kadwaan tayo iti kadwaan tayo dagitoy nga familia, iti panangikarkararag, kada Leticia Hadok, 76 years old, manipod iti Barangay San Pedro, may tabon inton Enero, may kasangapulo ket 7, iti oras iti alas 8, sadyay Kalawaan Chapel. Ni Henaro Hornasio, 72 years old, may iponpon inton may kadwapulo ket 20 aldaw ti Enero iti Dapuna,
iti oras ti alas 8 ti bigat. Into met may ka-30 nga aldaw ti Enero kakabsat, isunto iti panangrambak tayo ti Domingo ti Biblia. Take note, Apo. Diyos unay ti agngina. Ubing. Awisak man kakabsat, dagiti ubing. Agpasango kayo, nako. Ta ikararagan da kami, ikararagan da kayo. Amin nga ubing. And those who feel that they are still young enough, agpasango kayo, Apo. Nakong umay kayo, agtaray kayo. Dayta, kasla naruto. Dita. Ket da tayo amin kakabsat, awisen kayo, tumakder tayo amin, and kindly extend your hands to these little ones. Umay ka nako. Managayat a Diyos, pinarsuam amin at tao dito'y lubong, ken amom titunggal may sa kada kami. Agyaman kami kagapo kadagitoy nga ubing. Sagot ti Apo dagiti nga ubing iti tunggal pamilya. Bendisyonam ida iti kinamanagayat mo ken kinalaing mo. Tapno tumubo kumapay iti sirib panunot ken grasya da. Ket ayaten da kuma iti pamilyada akan kanayon. Gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. God bless nakko. Ikan tayo man tinabara sipsipat, dagiti nga anak tayo, Apo. Agsubli kayo, inton alas 9:30, rambak ti misa, ninyo Jesus, kas si bubukol nga parokya, Apo, isunto iti pakadagup-dagupan, iti rambak, iti Santo Niño, dito'y parokya tayo. Diyos unay ti agngina, Apo, ikan tayo man tinabara sipsipat. Agsubli kayo, nako. Nagsubli kayo. Ti Apo, ada kuma kada kayo. Bendisyonan na kay kuma, ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Dalpasen ti rambak ti na santo na misa, in kayon ti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga bigat kada tayo amin, kakabsat. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag ken nasampit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Nay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy
ken nasayam a panagladladingit ti kararuak. Pampanunutek iti pusok, ket umutek-tekak iti pakinakem ko, dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinaon ni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko, sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kakakag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti takaon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesyam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kanitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Jesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni magasuta tawen, nagayedalanga, napabarutay amin kameng tay, di arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing tay ti salakan. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayapan na ibaon, ang isuro ang senti, umanatay ni Kristo, buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datag iti Apo